Ada Garo? Apa? Ada gak? Nah, iya. Nih guys, nah ya. Nah, kita coba tangkap menggunakan tangan. Oke, dapat. Aduh. Nah, bro, ada lobster ya. Taiwan. Oke guys, di kumurkunya. Assalamualaikum semuanya. Jadi malam ini saya sama Ohim mau apa? Ngobor. Cari buat sahur ini di wilayahnya kawasannya Bang Ohim kayaknya. Banyak gak Bang Ohim di sini? Banyak. Oh iya banyak. Oke, jangan lama-lama ah. Buka sendal kita langsung. Waalaikumsalam. Kenapa gak pakai celana pendek tuh? Ayo. Ini langsung ke pangi. Emer coy. Itu ke emer. Tajam matanya. Film banyak toe. Kita sering filmnya. Banyak toe. Oh, ada alat. Alatnya. Ah, nah. Ah, tahu. Lumayan. Keur ngaliwat malam mingguan cenah. Ngobrol heula euy. Jangan lau. Ini mana? Oh iya benar. Nih lauk kan. Tah. Yang mana? Mana? Tah. Tah. Oh, bener lagi. Ketinggalan. Nah, bro, ada lobster ya. Taiwan. Hop. Oh. Mana wadah mana? Aduh. Ini lobster. Wih, mantap. Oh. Baru. Ulah kadinya ya aya lumpur hirupan. Goyang. Oh. Kita cari lagi ke Spanyol. Kemana ya? Kemana sawah? Aduh. Oh, nih dapat Tim. Ada. Nah. Sorry guys. Soalnya di dalam sempit jadi gak bawa kamera tuh, dapat 2. Cari lagi, Im. Ke depan. Oh, iya, oh ke depan. Ke depan. Oh iya, siap. Maaf. Mungkin saya kurang ngedenger. Ayo, kita cari. Let's go. Ada kah? Ujungnya. Aku di ujungnya. Ya. Ini samping sini. Nah, iya. Nih guys, nah. Ya. Nah. Kita coba tangkap menggunakan tangan. Oke. Dapat. Kita cari lagi yuk. Cari lagi yang banyak. Biar peting bisa ngaliwat. Ngaliwat. Aku hayam wainnya. Roh. Apa? Nah, ada nih. Kelihatan nggak? Iya. Oh itu. Tep. Waduh. Nah, Wah, hebat juga. Cara menangkap. Cara nyapit, bro. menangkap. Oh, sakit gak? Lumayan ya. Jadi kita. Awas. Oke, saya mau cari dulu ya di berbatu-batuan, batu-batu Afrika. Nah, depan. Bentar ya, Mang Ohim, saya masuk dulu. Ih, Iya. ada yang besar nih. Mana ya golok teh? Iya. Iya di kolong. Dagang. Nah, kolongnya ya. Ya, launan. Nah, keluar. Nah, keluar dah. Enggak dapat. Enggak ada? Ada. Wah, berarti kurang beruntung atuh. Oke, tak ada. Ini sama ayah kuntul.
Oke, kamera, bentar dulu ya. Saya mau masuk dulu ke kolong. Bang Hoim cari di mana, Bang Hoim? Ah, ayo. Dari belakang. Oh. Oke guys, kita masuk terowongan. Oh. Lumayan Bro, ya. ada gak bro? Apa? Ada gak? Nggak ada, Bang Hoim. Tungguin, aduh, ngap euy. Iya, sama. Ya, Oh, aduh. sungguh melelahkannya. Baru Ada- juga pertama ini. Ada gak? Nggak ada. Coba kita cari yang ke situ ya. Iya. Itu dulu. Itu apaan lagi? Aduh. Sempit, bro. Sempit. Ayo, bisa nggak? Bisa. Bisa. Masih bisa masuk. Luar biasa. Zona dunia. Ya maaf. Udah bisa. Lumayan tuh terowongannya, bro. Aduh, Melelahkannya. melelahkan. Lumayan Sekarang ayo, panjang. ke depan aja. Ayo tuh. Terowongannya. Baru liatin lagi. Ayo, Kenapa mau Hoim? panjang juga terowongan. Iya. Cari lagi. Lobster. Ini pakai pelet. Lobster di mana lobster? Kebanyakannya keyup ya. Nemu gak tadi Bang Ohim? Udah, nemu satu. Nemu satu. Hmm. Lelah juga ya. Oh juga segini. Udah lelah ya. Udah terasa banget tadi. Ntar dulu, bro. Kenapa? Lemah. Lemah. Baterainya lemah. Ya, belah dia biasa saya. Mana? Oh, Bang Ohim ngajak ngobrolnya. Habis fokus ini larian. Wah, si Ermansur. Ayam. Nah, kan? Oh, ini tuh. Nyapit. Oke. Ada yang nyapit Bang Ohim? Yang sabar. Alah. Gimana udah nemu dulu? Udah nemu lagi belum? Belum, Belum. Oke, sabar ya. Kita carinya harus pelan-pelan. Oke. Baru Ini dapat satu. Sudut. Olah, Ada, bro. ada ya. Salah, takut gak kena. Oh, ada nih. 2 1 ini teh. Oh, 1 euy. Harus pelan-pelan. Nah, set. Biar lobsternya keluar ini. Nah. Alah, kabur kan. Ih, kabur Kabur. Alit. Kabur. Oke, oh ada nih. Ada cuman kecil. Mau ditangkap dulu coba. Tangkap aja, lumayan. Iya. 1. Kita tangkapin dulu ya. Tangkap deket aja dulu lah. 2. Apa lah, nyapit juga yang kecil mah. Masih bisa diobatin. Itu 2, tadi 2, baru 2 saya tangkap. Walah, ada yang lumayan nih. Dek. Alah, kadinya alah. Kabur. Lah cuman masih kecil tuh. Oh, lol. Tuh. Lobster masih kecil. Anakan. Baru nganak kayaknya. Masih ada dah. Belum ada. Dalam Ohim. Dalam, Iya. Lumayan ya.
dapat. Iya, kecil. Nah, lumayan. Kecil, kecil. Kosong. Nah, ada satu nih. Nah, satu nih. Apa? Udang. Udang. Oh, Udang hungkul. Nah, ngomongin saya kira anda udang hungkul. Oh. Oh. lauk sapu bro. Buang mah. Masih dituang ya. Jadi nah. Dapat lagi aja ngomongin. Hah? Udah dapat belum? Jadi. Daripada capek nungguin gini, saya langsung mau ke sarangnya aja lah. Capek di sini. Iya, saya mau masuk lah. Tuh apa? Nah, lauk nah. Nah, lauk nah. Itu bundang. Majunya tuh dia katanya. Oke, kita. Nah, ancang-ancang dulu di sini nih. Soalnya posisi kayak gini itu suka di yuk. Oke, kita coba cari. Ah, bukan. Ah, ada kayaknya. Nah, kenapa? Tuh ada yang keluar lagi ya? Nah, gede nih. Lihat. Nah, Oh, anjir. ke dalam. Aduh. Waduh. Oi. Ya, mulai keluarnya. Ini bodoh kita ya kayaknya. Iya. Kayak antep kan, we? Ntar dulu. Kumisnya. Nih kumisnya nih. Nah, keluar nah. Nah, kelihatan nggak? Kelihatan. Lemon kumisnya. Bro, dapat gue, bro. Nah, saya juga dapat. Ini harus diakalin nih. Ini gede nih. Bodoh gue tadi. Saya juga mau ngakalin dulu nih. Ini gimana cara nangkapnya ya? Terlalu. Oh, poe kan we ulah jangan. Nah. Terlalu. Ya udah mau yang susah belum nongol mah. Tinggalin aja dulu. Ya, kita mau cari dulu aja yang pasti ya. Alah, aya dewa anjing, opat. Anjing, hiji cenah. Tah, liang naik. Alah, anjir. Liang naik ieu tah, di dia aya. Dia nyumput kan. Kalau kabur juga. Kemana nya? Untung. Kayak keluar kan, didinya tah. Iya. Tah. Tangkap mau nih. Siap ya. Diam. Tak alah ke kolong. Ada kolong juga kayaknya. Siap golok ini. Sok, jaga Mang Wim yang tadi. Nah, ini. Nah. Ya itu kecil soalnya. Nah, masuk itu tadi. Alah. Telat tuh. Langsung diangkat soalnya. Nah, sini nggak ada. Cari lobster ternyata susah banget ya. Susah. Yang dibayangin sok yang dekat. Nah, yang kene. Tahu kumpul. Oh, ada gak? Sip. Ayam, anjir, naon eta badak mah? Naon? Ada gak? Naonnya nubruk kan? Oke guys, tunggu ya, saya mau ke lubang ini dulu.
Ya, Mang Wahim, saya mau ke lubang dulu ya. Yuk. Ntar kalau saya dapat, ya, Mang Wahim, dikat. Nah, ini nih. Terus. Malah, kolong langsung gerak. Oh, tuh. Tah, ke depan terus. Tadi situ. Di ujung itu tadi. Nah, langsung telat lagi Mang Wahim. Oke, kita masuk ke dalam goa Kemon. Iya. Anjir, tadinya Agung Mang Wahim tadi. Aslina. Nah, tuh. Anjir, tuh benang deh. Toe nih. Bedog kita. Ini berapa? Oh, senok. Dapat senok deh. Susah juga ya. Kayaknya belum pada nganak lagi ini. Ya, soalnya susah banget kan. Aduh. Susahnya kita cari gampang ya. Apa? Aduh, ngap. Lagi ngeblok. Ya udah, aku di sendiri aja. Balik ke arah. Iya. Aduh. Kita balik. Ngap. Siap. Nih, Roh. Apa? Nah. Ada Pakai dirojok. dirojok ya? Rojok apanya? Lubangnya. Mana? Nah, di sini. Oh, tadi ada. Oh, itu tuh. Ada. Keluar. Iya. Keluar, Bro. Aduh. Udah keluar ya. Ya udahlah. Nah, apaan itu? Ada. Luk sapu. Nih, ada nih. Aku ngisi dah. Udah, siap. Nih. Ya. Oh, Allah. Ada gak? Aduh, luk sapu. Luk sapu lagi. Aduh, luk sapunya banyak sekali. Ngap. Udah. Ini. Ada. Ayam. Nah, dapat. Mantap. No. Dapat. Bro, Terus. Ini. Widih, mantap. Tuh. Yang cangkeng. Yuk. Halo. Lemah. Udah aja, Roh. Udahlah. Ya, lumayan nih, dapat banyak juga. Oh. Ya, lumayan dapat segini lah. Lumayan buat tersahur. Iya. Ada jerukan kok. Hah? Kok ada jeruk? Sono. Oh iya, luar biasa. Ya udahlah. Sekian dulu dari kami. Ya. Mungkin ya lelah sekali ya. Pokoknya jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Mara FM. Buah durian di Ramayana, hatur nuhun kasadayana. Salam solidaritas dari kami.